Dung i ditompa Debata ma jolma na parjolo i, i ma si Adam dohot si Hawa di ari paonomhon. Sonang do nasida di porlak Eden. Alai ala dielaela sibolis, madabu ma jolma na parjolo i tu dosa. Jala ndang margogo jolma i mangalo dosa, jala i do mambahen holang jolma i sian Debata. Tabege ma liturgi taringot hadadabu ni jolma tu dosa. 1 Musa 3 ayat 1 sahat 3. Alai ulok do na umbisuk sian nasa na manggulmit di ladang, angka na jinadihon di Debata Jahowa. Jadi didok ma mandok boruboru i: Ate he, tongon do didok Debata, na songon jadi pangonomuna sian saluhut hau angka na porlak on. Dung i ninna boruboru i ma mandok ulok i: Jadi do panganonnami sian parbue ni hau angka na di porlak on. Alai anggo sian parbue ni hau na di parsitongaan ni porlak i didok Debata do: Unang pangan hamu sian i, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Musa 3 ayat 4 sahat tu 6. Dung i ninna ulok i ma mandok boruboru i: Ndang na tutu hamu mate. Ai diboto Debata do sadari dipangan hamu sian i, tonggor ma matamuna, gabe doshon Debata hamu di umboto na denggan dohot na roa. Dung i sai dipanotnoti boruboru i ma parbue ni hau i dibahen dengganna panganonna jala pia matana marnida, jala tau manunggul roha tu na pistaran. Hau i jadi diputikkon sian parbuena i, jala dipangan dilehon ma dohot tu sinondukna sian gabe dipangan. 1 Musa 3 ayat 7 sahat 9. Dung i tonggor ma mata nasida na dua, diboto ma na marsamara nasida, gabe disomati ma bulung ni hau ara bahen sabuk nasida. Dung i dibege nasida ma soara ni Debata Jahowa, na maedang-edang di porlak i di haroro ni alogo maraek bot ari. Gabe martabuni ma si Adam dohot jolmana i di holang-holang ni hau angka na di porlak i maradophon bohi ni Debata Jahowa. Dung i joujou ma Debata Jahowa di si Adam, ninna ma mandok ibana: Di dia do ho? 1 Musa 3 ayat 10 sahat tu 12. Jadi ninna si Adam ma: Hubege nian soaram di porlak i, gabe mabiar ahu, ai mansai mara do ahu umbahen na martabuni ahu. Dung i ninna Debata ma: Ise na paboahon tu ho na mansai mara ho? Nda tung dipangan ho sian hau na di hupatikkon i mangorai panganonmu? Dung i ninna si Adam ma: Boruboru na nilehonmu bahen donganku, i do na mangalehon tu ahu sian hau i, gabe hupangan.